Round of one under today, really good start. What are your thoughts? Ég var bara nokkuð ánægð með hringin. Ég byrja aðeins ekki með gott tempo í sveiflunni en náði svo hægja á mér og náði því tempo sem við erum búin að vinna að síðustu viku. Þannig að játnahöngin voru hann mjög góð svona á fimmtu holu og þá byrjuði birdie farin að koma. You played some good stuff in Australia earlier in the year. How are you feeling heading into this tournament? Were you happy with your game? Já, ég bara nokkuð ánægð. Ég náði þannig einu móti í Frakklandi sem að var aðalega nota til að halda mér í keppnisformi og það var lærdómsrík vika þannig að við náðum að laga það sem að var að þar og ég bara virkilega ánægð það sem að hvar leikurinn minn